Amay na nagpasiring sa SSS Legazpi Branch, ang 60 anyos na si Nanay Glenda, kan bagong bayan daraga albay kaiba ni esposo niyang si Tatay Larry. Piglalakaw kaya nindang mag-agum ang SSS retirement benefits ni Tatay Larry na dekada man na nagtrabaho sa Saudi Arabia bilang foreman. Sabi niya, personal ninda ining pigaasikaso as hindi pigaasa sa ibang tao. Urog patagulpi ang nababaritaan nindang nabibiktima nin scammers. Hulit as senior citizen na, share to daang saro sinda sa mga posibleng target kan mga kawatan. Kaya mas wais asin alerto da sindang mag-agom. Di kasi sana mag-update. Pag nag-update po, nandyan ang pumapasok ang mga scammer. Sigun kay Jeanette Mapa, an ad hoc regional communication officer kan SSS Legazpi Branch, tama ang desisyon kan mag-agom na Nanay Glenda as in Tatay Larry. Mas maray nanggad na personal na piglalakawan mga siring na personal na dokumento asin dapat nanggad na maging alerto. Nga ani day mabiktima nin scammers na talamak nanggad ngunyan sa inman na parte kan nasyon. Katunayan, sabi niya, may mga nagraralakop ngunyan na link na pigpapadala sa pensioners sa paagi nin text messages asin post sa social media. Dapit sa buot paraffol kan ahensya kung saan posibleng manggana nindara kulang pa premyo. Pagduduon ni Mapa, scam ini asin day nanggad magpabiktima. Nung kamanda ang i-click ang link na pigpapadara o ang nakapost sa social media. Yes, so padagos po ang pagtautan ng information sa public through the help po kang sa tuyang media na i-disseminate ining impormasyon regarding po sa mga nagkakalat na mga scam. Base sa datos kan ahensya, kadaklan sa mga nabibiktima kan scammers, iyo ang pensioners kan SSS. Kung sain, entero ang mga ining inagadan nin personal na impormasyon na naging dalan ngani magkaigwan nin access ang mga kawatan sa SSS account kan mga biktima. Mensahe po para sa tuyong mga pensioners as well as mga members na protektahan po ang sa indang account details. Day po nindo itao basta-basta ang username and password. And if ever pong gamit ka mo ng computer sa luwas po kan sa indong harong, day po nindo i-save ang status nindo or itong password para po day maiwasan din po yung mga fraudulent claims. Mayo pa man kaining pensioners o members kan SSS Legazpi Branch na nabiktima. Kaya mas maigot ngunyan ang pagpapatanid kan opisina. Po duman sa nasambitan ta ng mga nagkakalat na fake news regarding sa papremyo or paraffol hali sa SSS, igwa din po kitang mga inaapod ng mga online fixers. So part na din po ini kang pagiging scammers. So kung igwa pong mga online na mga page na nag-aalok po ng SSS service kapalit po ng fee, so day po kamo mag-indulge or day po kamo mag-entertain kay niyo kasi saro na din po ning way para scam po ang sa tuyang mga members. Posibleng maatubang sa kasong pagbalgar sa data privacy ang mga scammers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.